aro phaimani wngkha, ang miya media o saroknai, sarogwi tongmani. Amoni gunui hingkha hwnkhe borok ayang borok kok phai aro, "Nwng media o ta ridi, nini nihik no chwng riphainai," hinwi sahoro. Sab sahor? Bwrwi. Bwrwi. Hingkha khe nwng bumung da man sab saho? Bujiya. Bumung da man sab saho? Bumung maya. Nini oro to tong recording rok? Recording tongo. Tongo. Je nwng media o ta di, nini bihikno nwng mannai hin samani. Hingkhe nwng tabuk tamo khainai ba media da rinai na tamo khainai? Ang hingkha hingkhe media o saroknai hin tongo. Saroknai hin tongo? Ani bihik no tumung riphaikha khe ang media o saroknai hin tongo. Hingkhe abo nwng sompurno jat je chairman, bono no dayi obo hai khe da phin je nwng nini songsar twi mani? Chairman je khe phano ani logi songno thepai ma riphainai. Tamoni bagwi ma thepanai abo? Bono swkago logi song sanwi, sak sanwi, tei bono thepawi ma rinai. Bono swkago ani songsarno. Miya o koita somoi call khai nono? Time hingkha hingkhai 7ta rok wngkha na. Nwng recording khaina rwkha? Recording khaina rwkha. Tabuk nwng tamo khainai o video no? Video hingkha hingkhai tumung ani bihikno borok tini 10ta ni somoi riphaina kok, riphaiya hingkhe ang virus khai rinai. Ang phaima hingkha hingkhe ani songsar kagwi thangkha, mane janja wngwi thangkha. Janja wngmani hingkha hingkhai asani bagwi chwng laisu laikha swkang bariya. Swkang bariya laisumani pore hingkha hingkhai chwng chairman no janu phaikha. Chairman no janumani pore hingkha hingkhai bo sao thangdi hinwi bini soi twlangwi thangkha. Bini soi twlang thangmani pore hingkha hingkhai doctor sao oro asa joto noi jona nango hinwi sao. Tai asa nangliya hinwi sakha bo. Hingkha hingkhai chwng phaiwi chairman no saphaikha. Chairman no sama. Bo chairman? Tipra Mothani chairman, vice chairman. Bumung tamo? Kholendro. Bo bisini? O, Champawar. Champawar. Hingkhai? Hingkha hingkhai bono chwng samani pore hingkha hingkhai bono chwng doctor ni number rikha. Doctor ni number rikha hingkhai doctor bai kok salaikha borok. Hingkhai bo sao, "Phaidi, nwng manai," hin sakha chini nongno. Hingkha hingkhai panchayat secretary phaikha hingkhai nwng phaidi hinwi chwngno sakha bo. Samani pore hingkha hingkhai panchayat secretary phaiya mojom balokha. Mojom balokmani pore panchayat secretary phaikha. Panchayat secretary phaimani pore soi wngya hin sao bo. Ani bihikno wngya kho tabuk ya hin sao. Sabo? Chairman. Kholendro ta. Hingkha hingkhai epre khe ani bwrwino teisa bo call khaikha. Aphuru hingkha hingkhai amo ang jaga le saimaya buphang tola o bachaklai tongphuru bo call khaikha. Ani se bo tongo. Hingkha hingkhai aphuru bo sahoro nwng kubui da asa khainani muchung khe i hin sakha. Kubui no khaina muchungo khe i. Ai nwng kubui no khaina muchungkha hingkhai nwng ano sak ma rinai hin sahoro. Nini bihikno? Chairman. Nini bihikno? Ha? Nini bihikno? Ani bihikno. Ani bihik aphuru au hinwi gosikha. Ani bihik sak rina nangnai hinwi ano bo sakha. Nini bihikno bo sakha? Sak riya khai, Sak riya hingkhai maya, a kok sao. Hingkha hingkhai, eboni pore hingkha hingkhai, chwng nogo tongkha, phantok rok kha, koto kisu khai tongkha, ebere khai ang yangni panchayat, school ni certificate phai twlang thangphaikha. Aphuru borok ani bihik bai tamo kok salaikha, ang abole saimaya, ani bihik Champawar ni hoite chuwak nwngwi thangwi Alto gari nahakha Nokul Debra ni. Nokul Debra ni Alto gari naharwi chwng thangkha. Thangmani pore ani bihikno sakha, "Hindi nogo lai thangnai," hinwi. Ani bihik sao, "Chairman nogo thunani." Ang sakha, "Chairman nogo thuya hindi," hin samani ani bihik kaklaini phan raji tongo, thwina phan raji tongo, bini nogo thunai hin sao. Tamoni karone amo khe ang bo saimaya. Hingkha hingkhai, epre thuwi thangkha. Thuwi thangkha hingkha hingkhai, Budbar ni salo hingkha hingkhai ang nogo thangnai hinwi phaikha. Nogo thangnai hinwi phaikha hingkhai chairman ni bihik ano sao ali phuinani tongdukdi hinwi. Hingkhe ang sakha nogo thangna nango hinwi. Epre khai chairman ani bihikno call khaiwi nahakha. Panchayat secretary phaio phaidi hinwi. Phiya panchayat secretary phai phano soi bo khaiya, kunu bo khaiya. Sudu ringwi simi naharo ani bwrwino. Ano Maharani thangkha hinwi bo ani bwrwi bono call khaikha. Abagwi phaidi hinwi ringjakha na ang idea khaio. Hingkha hingkhai phaimani pore hingkha hingkhai ano nugwi rikhe chairman mwkhang somwi thangkha. Bo jaga no? Gopalnagar panchayat o. Nini bwrwi bai? Hingkha khai ang nogo thangya bong logi no tongkha. Bong logi tongmani pore hingkha hingkhai no thulaikha chwng bong oro chuwak twngnwi no thu. Chairman samar da? Chairman khe khub no nungmani kom, ano bisi thani kha borok. Epre khe ani bihik no ang aphuru horni 12ta rok wngkha na, ani jibono ang aswk khe bihik no rignai risa khulokjak nukya kho, o dino khe ang rignai risa khulokjak nukha bono. Nok bisingo? Nok bisingo no. Horo da? Horo. Light rijak da? Light rijak ya. Hingkhe nwng bahai khe nukha je rignai khulokjak? Ang ophor bui naio bono. Hingkhe nwng bai gana gana no thu? Ha? Nwng bai gana gana no thu? Ani gana gana no kisa hachalai. Hingkha hingkhe ang ophor bui naimani karon hingkha hingkhe ang yakung khologwi thui tongo, ani yakungo usta khu. Hingkhe hai phano ang sabono bo ang bono chairman no bo hino ang chongwi maya. Tabo usta khui ri thangkha, epre ang sijai rikha, ani bihikno kophor bui naikha, pura sak khali mankha. Epre khe hingkha hingkhe ang kun saliya hai phano ang bono phunugwi jaga romwi manliya, ang kun saliya bwkha tiliya, ang mungsa bwkha tiliya wino ang thangkha. Phung ai ali phuisukha, ali phuiwi sari khe nogo thangkha, ang ani bihikno swngkha, nwng tongwi sak atwi wngkha hinwi swngmani bo sao. O atwi ya, amo kaisa bul wngkha ani, bo ano horon tikhlaini hakha, horon tikhlaini. Sabo tikhlaini ha? Phataro tikhlaini hakha. Sabo? Ani bwrwi. Nono? Phataro tikhlaini harwi bo sao ano aphuru ang bono bo rinai, nono bo rinai, nwng kebono ta sadi hinwi sao. Ani bwrwi. Chairman ni nok ukologo kaisa phul dalan nok tangjak tongo, epre nukha tikhlaijak tongo, o nukha o twlangwi ano o bai khe kok sakha. Nini bwrwi? Ani bwrwi. O horono? Ani bwrwi samani pore hingkha khe phung ang thuliya phiya, ang 12ta no hoite thuyawi hopung aikha. Hopung aiwi taini phungo ang ali rok ma phuisukha. Taisa ali rok phuiwi akaui nogo sarigo thangmani pore hingkha khe ani bihik ano jolijakha. Jolijakmani pore hingkha khe no suba dino hingkha khe ang manwi khangnai hinwi langa rok tikhlaikha. Ani bihik sao aphuru nwng tini chairman ni oro al mai bonani thangya hingkha khe nwng bai ang kaklainai hinwi sao. Ani babu tongo, ani babuni bumung khe Rajendra Bakla, babu nijisoi chok chok achugwi tongo. Hingkha khe ani babu sakha ta thanglai di hinwi samani, ani babuno se bo kutugwi tongo. Hingkha khe khamkhano phainani, phainani hingkha khe suba dino phaikha, suba dino phaikha khe phaimani pore bini nogono mai twi chawi kam khai yakoi thang toktwi tei ali twlango. Tei ali twlango kubun jaga chuwak khaniwi honani bujinai ani bwrwino. Hingkha khe bo sakha toktwi paimani jaga chugo ang sawano, dukhaini dogano toktwi tei ali pai twlango bo. Pai twlangmani pore hingkha khe chwngno solangkha, chwngno somani pore hingkha khe chwng thangliya bini nogo. Ano chuwak nangna thangliya ta. Chuwak nangna thangliyawi chwng kubuni jaga thangkha thunani. Kubun jaga thuna thangkha hingkha khe no thuwi akhoi phung aiwi chwng bwrwi chairman ni oro thangkha. Bwrwi oro chairman ni oro thangphuru khe bo phung aisisino ano call khai hakha. Norok borok kaya twi jaga o hinwi sakha. Tongkhai tongsa hingkhe kunu khaiya. O, epre khe ani bwrwino ang phone yapharikha, ani bwrwi bai kok salaiwi phaikha lama botok borok phaimani pore hingkha khe ani bwrwi swngkha, "Nwng tongkhai tong?" Hingkhe kunu khaiya. "Nini nihik nogo da?" Hingkhe nogo ya. Borok thang hingkhe mai bona thango hinwi sao chairman. Hingkha hingkhe aphuru ani bwrwi sakha bono, "Nwng bai miya thunani kwbagwi thuna hinmani nwng tongwi paiya," hinwi swngkha. Bo sao aphuru ang chuwak phegwi ang phaimanliya, nini nwsai gana da hinwi swngkha. Sabo saha bo? Ang amo joto khwnai tongo. A saboni phone bai kok sa? Ha? Saboni phone bai kok sa? Ani phone bai sao. Ni recording no tongo phone khaimani? Recording kwrwi kha. Recording tongo, jotono tongo, recording joto confirm tongmani no ano buna naiwi Anganwadi center o, last center o buna tongna naiwi kiriwi ang password khulogwi rikha. Password khulog rimani pore hingkha hingkhai bo delete khaisikha. Chairman no delete khai. Chairman ni yakni mobile naharwi. Hingkhai o je lama himwi aswk kok salai phuru, nini bwrwi khe tamo tamo hin sa phika bono? Ani bihik aphuru khai sahaka, "Nwng tongkhai tong?" hinwi phaidi hinwi sakha. Hingkhai epre khe ani bwrwi nogo habwi thangkha. Nogo habwi thangmani pore hingkha hingkhai ani bwrwi swngkha bono, "Nwng kwchak da nai, kosom da nai, kuphur da nai, nwng tomo nai ano sadi, na ano horen ta khaidi," hinwi sakha ani bwrwi. Chakiri manai khe de. Sao, "Kwchak bo naiya, kosom bo naiya, kuphur bo naiya. Amo se nai," hinwi sao. Hingkhe ani bwrwi sakha aphuru, Ang swkang nono rima khai nwng wngya kho da ba hinwi sakha. A bo sao aphuru wngya kho hinwi sahoro hinwi ani bihik sakha. Bwsak rimani kok salai kha ta? Ani bihik se ano sao do amo. Ang khai khwnaya, phiya ani bihik salma khai ang khwnao. Nwng swkang rimani aram naiya kho da hwnkhe ihi hinwi sao bo. Chairman. Hinwi ani bihik ano sachukha. Samani pore hwnkha khe no ani bihik sakha, "Tini chuwak nwngnani nwng bai," hinwi sao. Gai da ko phaio hinwi sao. Phaikha, phaimani pore hwnkha khe last ayang ogarbar je ano phone bo delete khaima jaga o no thangwi ang bono Ongarbar Didimoni khoroksa, mamung songni khoroksa tongo. Ani bihik ano jolijagwi tongo, bo bai tini chuwak nungya hwnkha khe kaklaini phano raji tongo hinwi. Hwnkha ani bihik ang chairman thaphuru ani bihik ukulok ukulok phaio. Phiya bo sijakya jakhai tongmani ani bihik. Ano phunugwi bo sijakya jakhai tongo ta. Hwnkha khe chairman bai chuwak nwngnani hinwi teisa ang o jagani hoite kubun jaga nwngnani ma twlangkha bono. Kaknani raji do. Agi hwnkha khe ang 3 bosor haya kwlai tongphuru khe ani bihik kakna hiya. Tabuk je jagao chairman bai obo hai khe asa mana hinwi himano hoite hwnkhe ano kakna mano, kakna mang sao. Nini bihik nwng bai tongliya hino? Khapina saliya. Nini bwsarok tong? Tongwi amo khai ang bo saimaliya bo. Bwsarok tong? Bwsa mangnwi tongo. Nwng kisa khwnama kom da? Khwnamani ekdom se kom. Acha, nini bwsa ma bwswk? Mangnwi. Chwla masa bwrwi masa da? Ehe, bwrwi mangno. Bwrwi mang? Nini para boro ba? Ani para, ani ja achaima jaga hwnkhe Panbari o. Hwnkha khe ang jaga chamri thang tongma jaga khe Sikaribari. Bo Sikaribari abo? Khowai Sikaribari. Yang Tulasikor ayang block. Tulasikor ayang na. Hwnkhe nwng o kokrokno twiwi, nongni parani bororok, mo kokrokno twiwi, nongni parani bororokno nwng sa saka? Ang saya, kebon saliya. Kebon saya phano ani saki tongo, khoroktham, khoroknwi tongo. Sab sabo? Khaisiwa tei Mokha Bergi. Ahaiphano borok tabuk le gosino sawi maya. Khaisiwa bai Mokha Bergi? Khaisiwa bai Mokha Bergi saki tongo, ani bihikno Chamba oro twlangwi, o tolsini soi pata khainani nangkha, hwnkhe phaidi hinwi ringwi twlangwi lama o dek jora tunsamani tei thangwi naimani saki tongo, tei chuwak nungmani jaga saki tongo. Nini bwrwi bai chairman? Chairman bai ani bwrwi. Horni 7ta da bwswk bajikha nogo thangsogwi mani ani bwrwi. Koita somoi phaimani phungni? Phungni 6ta o nokhoro ani bwrwi. Sarini 7ta o thangsogwi o? Sarini 7ta o nogo thangsogwi o. Amo bo ang se phaiwi lama o dek jora phaimana phaio. Hwnkhe aphuru bo sari chairman tong? Aphuru kwrwi bo odek kasaka. Bike je thangsak thangwi tei odek bo himwi thangkha ayango. Tabuk nwng nini bwrwi si jodi se nwng bai tongliya hwnkhe nwng tamo khainai? Ang hwnkha hwnkhe iko norokno no koio, norok tong khai rwi man ridi, ano mili rwui ridi. Nini mung khai? Ani mung Poti Debbarma. Nini bwkrani bumung tamo ayango? Suchu Kumar. Nini bwrwi mung khai? Rehini. Rehini. Ang naikho. Tam tamo? Chairman no bisa swnghoro. O dai. Nwng tam nai. Musi sabda jabot ang jamina ta khachidi, ano bibanda ta khachidi. Ang kuno rang ri rimila nwng tam nai sadi. Dai. Ang kuno ya. No, no. Oh, na hamjwk na sano tabo? Apho nwng khwnai tong? Nini chamui jikhe khwna? Khwnaka, abo koi ang khwnaman pore, chamui na har kya chung. No gwnam la. O chamui je phaidi, khwna phaidi. O tang kai mo che bo, ang nwng simi khwna mang ya. Mani swkang bo, o kong ba sanai. Bo bisa, o kong sa abla, mani swkang bo. Ano sano hwnwi. Ang tiki ma swngo ka, bo bini ang sao. Bo sikita. Nini chamui jini bumung khai tamo? Abla ya. Na, na. Thik ase.